strictly. De forma estricta, estrictamente. Tuve una educación bastante estricta. I was brought up quite strictly. Los empleados deben obedecer las reglas estrictamente. The employees must obey the rules strictly. Aquel profesor trata a sus alumnos de forma demasiado estricta. That teacher treats his pupils too strictly. Stupidly. De forma estúpida, estúpidamente. Como un tonto o como una tonta. Como un tonto, me creí todo lo que dijiste. I stupidly believed every word you said. Cometió la estupidez de dejarse la llave dentro. She stupidly left her key inside. Sonrió de forma estúpida cuando entré. He grinned stupidly when I walked in. Successfully. Con éxito. La reunión fue un éxito. The meeting went successfully. Se graduó con éxito en la Facultad de Derecho. He successfully graduated from law school. El problema se resolvió con éxito. The problem was solved successfully. De repente, de pronto, mi reloj dejó de funcionar de repente. Suddenly. De repente, de pronto, mi reloj dejó de funcionar de repente. My watch suddenly stopped working. De pronto empezó a llover. It suddenly started raining. De pronto despidieron a Dan. Dan suddenly got fired. Con desconfianza, sospechosamente, de forma sospechosa. Suspiciously. Con desconfianza, sospechosamente, de forma sospechosa. ¿Se comportaba el hombre del banco de forma sospechosa? Was the man in the bank acting suspiciously? John miró el teléfono de Diana con desconfianza cuando éste sonó. John looked at Dana's phone suspiciously when it buzzed. El hombre del rincón apuntaba algo sospechosamente. The man in the corner was writing something down suspiciously. Swiftly. Rápidamente, velozmente. Ella rápidamente arrancó el bolso. She swiftly snatched the handbag. El corredor esquivó los obstáculos velozmente. The runner dodged the obstacles swiftly. Tenemos que actuar rápidamente si queremos estar a la cabeza. We need to act swiftly if we want to be in the lead. Tiernamente, con ternura. Su padre la besó en la mejilla. Tenderly. Tiernamente, con ternura. Su padre la besó en la mejilla con ternura. Her dad kissed her tenderly on the cheek. Cogió la mano de su prometida con ternura. He held his fiancée's hand tenderly. Todo el mundo miraba tiernamente al recién nacido. Everyone looked at the newborn baby tenderly. Thickly. Abundantemente, en una capa gruesa o en gruesas rodajas. Pusiste demasiada mantequilla o en una capa demasiado gruesa. You spread the butter too thickly. Las flores crecen abundantemente en su jardín. Flowers grow thickly in her garden. No cortes el pan en rebanadas tan gruesas. Don't cut the bread so thickly. Bien, con fuerza, firmemente. Agárrate bien.
tightly. Tightly. Bien, con fuerza, firmemente. Agárrate bien a la barandilla. Hold on tightly to the banister. No abraces tan fuerte al niño. Don't hug the child so tightly. Sus labios estaban firmemente apretados. Her lips were tightly pressed together. Traditionally. Tradicionalmente, por tradición, bien sabido. Por tradición, en su familia todas las comidas empiezan con una oración. Traditionally, every meal in his family starts with a prayer. Es bien sabido que se trata del mejor lugar para probar la comida china. It's traditionally the best place to try Chinese food. Tradicionalmente, el rey asiste a ese tipo de eventos. The king is traditionally present at that kind of event. Truthfully. Sinceramente, con sinceridad. Creo que contestó sinceramente. I think he answered truthfully. Te diré la verdad. I'll tell you truthfully. Gracias por hablar con sinceridad. Thank you for speaking truthfully. Typically. De costumbre, típicamente, conocido o conocida. Ver la tele demasiado me suele dar dolor de cabeza. Too much TV typically gives me headaches. Norwich es famosa por su universidad. Norwich is typically known for its university. De costumbre, el bebé está profundamente dormido a estas horas. The baby is typically fast asleep by that time. Inesperadamente, de forma inesperada. Mis padres volvieron a casa inesperadamente. My parents returned home unexpectedly. Su abuelo murió inesperadamente. Her grandfather died unexpectedly. Empezó a nevar de forma inesperada. It started snowing unexpectedly. Urgently. Urgentemente, con urgencia. Llámame con urgencia cuando veas mi mensaje. Call me urgently when you see my message. El jefe necesitaba irse urgentemente. The boss needed to leave urgently. Necesito $1.000.000 urgentemente. I urgently need $1 million. Vaguely. Vagamente, de forma vaga o imprecisa. Recuerdo vagamente lo que pasó ese día. I vaguely remember what happened that day. Mi jefe habla de forma muy imprecisa. My boss talks very vaguely. Contestó a todas mis preguntas de una manera bastante vaga. He answered all my questions quite vaguely. Victoriosamente, Victoriously. victoriosamente, triunfalmente. Se sentó sonriendo triunfalmente. He just sat there smiling victoriously. El futbolista abrió los brazos triunfalmente. The footballer spread his arms victoriously. Nick pasó triunfalmente por delante del despacho de Sam. Nick walked past Sam's office victoriously. Violently. Con violencia, violentamente, radicalmente. Le trataron con violencia cuando era joven. He was treated violently when he was young. Me temo que va a reaccionar violentamente otra vez. I'm afraid he's going to react violently again. Se opone radicalmente a este matrimonio. He's
violently opposed to this marriage. Warmly. Con calidez, cariñosamente o abrigado. La recepcionista me saludó cariñosamente. The receptionist greeted me warmly. Los padres de Ted nos recibieron con calidez. We were warmly received by Ted's parents. No olvides abrigarte bien cuando salgas. Don't forget to wrap up warmly when you go out. Weakly. Débilmente. El gato maullaba débilmente. The kitten was meowing weakly. Me sonrió débilmente. She smiled at me weakly. No estaba segura, así que asintió con la cabeza débilmente. She wasn't sure, so she just nodded weakly. De forma cansada, con poca energía. Me apoyé cansado en el marco de la puerta. I leaned wearily against the door frame. Bobby ladró con poca energía cuando escuchó el golpe. Bobby barked wearily when he heard the knock. El paciente sonrió cansado cuando escuchó las noticias. The patient smiled wearily when he heard the news. Well. Bien, lee bien para su edad. She reads well for her age. No veo muy bien lo que pone aquí. I can't see what it says here very well. Antes, Peter tocaba muy bien el piano. Peter used to play the piano very well. Willingly. Con gusto, de buena gana. Te ayudaré con gusto. I will willingly help you. Aceptará la oferta de buena gana. She'll willingly accept the offer. Me prestarían dinero con gusto. They would willingly lend me some money. Wisely. Sabiamente, prudentemente. Tómate tu tiempo y elige sabiamente. Take your time and choose wisely. Gasta tu dinero sabiamente. Spend your money wisely. Dan decidió prudentemente no invertir en ese negocio. Dan wisely decided not to invest in that business. Wrongly. Mal, erróneamente, equivocadamente. Se le considera equivocadamente el fundador de la empresa. He's wrongly believed to be the founder of the company. Me temo que te informaron mal. I'm afraid you were wrongly informed. Asumiste equivocadamente que ella estaba de tu parte. You just wrongly assumed that she was on your side.